Because the power of prayer, it wins a work hard. Amen. Not always the power of prayer is there to rescue us, but sometimes it's there to keep us strong. Amen. Yolando funa kumbulele imithandazo yenze kuThixo boss. And do you know ba eminye imithandazo esiyenze kuThixo, when we face the problems sihlangulwa yimithandazo esasiyenze years ago. Because akuvamisanga xa sowufela istorm apostle uvela ubekho ikuthandazo. Ayonto efana uboyazi bangaba you are so privileged when ovela wathi in the storm ovela wayazi ngaba mawuthandaza, because iqala ikubethe ingqondo yakho, but because of unothixo yazi into bangaba ubuthandaza kuye, azazi into bangaba unoxanduva of protecting you. Yedithi eminye imithandazo esiyenzayo to God, it's like an investment, my sister. Yonando ungazi sokuyilizela ukuthandaza. Thandaza even if you don't feel like praying, because eminye imithandazo uyala like you invested it. When the time of need, it will help you. Zange nimelana abazalwane yoba uhlanguleke emonyweni uthi uphuma uqothi ngingakanga ngithandaze nothanda difo uThixo nifavorisha lo mhlobo na for ba asaza nihlangule ngingakanga ndibize no amen lo. Yes, that is how hence it is a duty for us to make it a point, but in all times we are in a right spot with God. I know ba ayonto esiyenzayo in most cases le, but bekufana ba yiyo yinto ba anything